Popatrz na to, w głębi jaskini na granicy Grecji i Albanii naukowcy odkryli coś niesamowitego. Największą znaną sieć pajęczą świata. Rozciąga się na ponad 100 m2, czyli więcej niż mieszkania niektórych z nas, i zamieszkuje ją ponad 100 000 pająków dwóch gatunków. Tegenaria domestica, Prinaragon vagans. To niesamowite, bo te pająki zwykle żyją samotnie, a tu stworzyły coś w rodzaju pajęczego miasta. Światło z tej jaskini nie dociera, a mimo to powstała gigantyczna sieć, gotowa do chwytania pożywienia w ekstremalnych warunkach. Środowisko tej jaskini jest bogate w związki siarki. W praktyce oznacza to, że powietrze i woda zawierają siarkowodór, substancję toksyczną dla wielu organizmów. To odkrycie pokazuje, jak zaskakująca potrafi być natura. Nawet samotniki mogą współpracować, tworząc ogromną wspólnotę w sercu jaskini. Wyobraźcie sobie, ponad 100 000 malutkich łapek budujących gigantyczną sieć w miejscu, gdzie człowiek rzadko kiedy postawi stopę. Zaobserwuj po więcej ciekawostek ze świata zwierząt.